Aloha kākou e nā hoa hānau a i ʻākoakoa maila a a e nānā ana i kēia pukana o ke kula kāpaki. ʻO wau ʻo Pōmaikaʻi Perry a e hoʻomaka kākou i kēia pukana me ka pule a naʻu e pule. Mākaukau e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo nui no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi, mahalo no kēia hui ʻana, um, a mahalo no um, no kēia wā kūkā kamaʻilio. E ʻoluʻolu e pāhola mai ka ʻUhane Hemolele ma kēia hālāwai i hiki ke aʻo i nā mea e pono ai a e ʻoluʻolu e mālama i ka poʻe a nele a hune a maʻi paha e huikala mai ko mākou lawehala ʻana. Aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo a i kēia uh, pukana na Kēhau e um, alakaʻi ana i ka haʻawina. Mahalo. A ʻo ia, mahalo nui. Eia nō kekahi haʻawina uh, a kākou e komo ai i kēia lā e pili ana iā Iesū, ʻo ia nō ke ala. No laila, um, e kālele ʻia ana ma luna o kēia uh, mokuna o ʻelua Nepai 31, um, i loko o nā o ka huina mokuna e um, 31 a hiki ke 33. A ʻike ʻia kēlā māmala ʻōlelo ʻo ia nō ke ala i loko o ka paukū 21 o ka mokuna 31. No laila, um, makemake e hōʻike aku i kēia mau paukū e komo ai ma ka walaʻau, ma ke kūkā kamaʻilio, a no ka pōʻaiapili, hāpai ana kēia mau manaʻo, a eia kā Nepai hōʻike ʻōlelo hope loa no Iesū Kristo, A ʻo kēia, ke ke kokoke mai nei ka wā e hala ʻia ana ʻo Nepai, ʻeā. No laila, um, he aha ana kāna ʻōlelo aʻoaʻo um, ʻoiai uh, e hala koke ana? Uh, no laila, makemake wau e uh, noi haʻahaʻa iā kākou e nā hoa e heluhelu i kēia mau uh, paukū Mai ka ʻumi a hiki ka ʻumikūmākolu a me ka ʻumikūmālima. No laila, uh, makemake wau e noi i nā, um, iā kākou, iā ʻoukou e nā, um, e nā hoa e heluhelu i ka paukū a e komo, um, hōʻike i kekahi manaʻo e pili ana ka paukū āu i uh, heluhelu ai. No laila, i loko o kēia mau mea a pau, he aha lā kā Nepai e hōʻike ana no ka, um, ka hōʻike ʻana aku ʻo Iesū nō, ʻo ia nō ke ala. No laila, ʻo ia ke kumuhana ʻeā no kēia lā, ʻo ia nō ke ala. No laila, pehea ʻo Nepai i hōʻike ai ʻo Iesū ke ala no kākou a pau? No laila, um, e hoʻomaka wau ma ka uh, paukū ʻumi. A e heluhelu pū kākou, a ʻo wau nō ka mea uh, me ka leo heluhelu, ʻōlelo ʻia, ʻānō, e oʻu poʻe hoahānau i aloha ʻia, a me kā Iudaio hoʻi, a me ʻoukou e ko nā wēlau o ka honua nei a pau, e hoʻolohe mai i ua mau ʻōlelo nei, a e manaʻoʻiʻo ʻoukou iā Kristo. A inā e manaʻo ʻole ʻoukou i ua mau ʻōlelo nei, e manaʻoʻiʻo ʻoukou iā Kristo. A inā e manaʻoʻiʻo auaneʻi ʻoukou iā Kristo, a laila, E manaʻoʻiʻo nō hoʻi ʻoukou i ua mau ʻōlelo nei, no ka mea, ʻo lākou nō nā ʻōlelo a Kristo, a ua hāʻawi mai ʻo ia ia mau mea iaʻu, a e aʻo ana ia mau mea i nā kānaka a pau e hana pono lākou. No laila, um, i ka heluhelu ʻana i kēia paukū nei, ʻōlelo, uh, kohu mea lā hoʻohālikelike ʻia nā hua, nā, nā ʻōlelo, uh, noʻonoʻo wau he mau ʻōlelo pono, he mau ʻōlelo pololei, he mau ʻōlelo ʻoiaʻiʻo a hoʻopili ʻia iā Kristo. A inā nō A manaʻoʻiʻo kākou, paulele aku kākou i ia mau ʻōlelo ʻoiaʻiʻo, a pololei, a pēlā aku, he mea pono e hiki ana ke hoʻohālikelike pū ka mea a Kristo no ka mea ʻo ia nō like ʻo ia, like kāna mau hana me nā mea pono, nā mea ʻoiaʻiʻo, nā mea pololei. No laila, me ia mau um, ʻōlelo a Nepai, ʻōlelo ʻo ia iā kākou, e hana pono, e hana pono kākou a pau. Me ka manaʻo e hahai kākou i ka hana pono, i ka hana ʻoiaʻiʻo, pololei. Ka hoʻāʻo, ʻeā, ʻoiai he mau kanaka kākou e hiki ana e hana hemahema ana, e hana hewa ana kākou, eia naʻe e hiki ana ke hoʻi mihi a hoʻi koke i ka hana pono um, i loko o ka hana a Iesū. No laila, ʻo ia kekahi manaʻo aʻu e um, manaʻo ai uh, i loko o kēia paukū e heluhelu ana. A uh, me ia manaʻo, makemake wau e hoʻomau kākou. Um, eia naʻe, inā he manaʻo ʻē aʻe paha ko haʻi ma mua o ka hoʻomau aku, he um, kono kēia e hōʻike manaʻo. Inā ʻaʻole, um, e noi haʻahaʻa ana wau um, iā Lono, heluhelu ka 11 a i ka 12 ke ʻoluʻolu. Hiki nō. A inā ʻaʻole ua mau ʻōlelo nei na Kristo mai, e noʻonoʻo pono ʻoukou, no ka mea, na Kristo e hōʻike mai iā ʻoukou ma ka lā hope, me ka mana a me ka nani nui, nāna nō ua mau ʻōlelo nei, a e kū ʻoukou me iaʻu nei, he maka no he maka, i mua o kona wahi hoʻokolokolo, a e ʻike auaneʻi ʻoukou ua kauoha ʻia au e ia, e ia e kākau i kēia mau mea me koʻu nāwaliwali naʻe. A ke pule nei au i ka Makua ma ka inoa ʻo Kristo e hoʻōla ʻia mai ka nui o kākou, i ʻole kākou a pau loa, i loko o kona aupuni ma kēlā lā nui ma hope. Ooh. Ikaika, ʻōlelo kāna mau ʻōlelo. Inā ʻaʻole ʻoukou piliwi iaʻu, e nīnau aku iā ia. No ka mea, nāna nō i hōʻike mai i kēia mau ʻōlelo. No laila, inā ʻaʻole ʻoukou piliwi mai iaʻu, ʻaʻole ʻoukou e hahai ana iā ia. ʻO ia kuʻu unuhi ʻana i ka ʻōlelo a Nepai. A inā noʻonoʻo kākou no nā poʻe alakaʻi, um, na lākou e hōʻike ke ala e, e naue aku ai, eh? Akā, na lākou i hele i kēlā ala mua, ma mua pono o kākou. He ʻōlelo noʻeau ko kākou, eh? No Liholiho. ʻAe. No ke akamai uh, o nā mākua. E, pololei ʻoe. Hoʻomaopopo ʻoukou ka ʻōlelo noʻeau? Akā, e like me ka mea, ah, inā nō akamai ka makua pehea e, e like me kekahi mea me kēlā, ʻeā? E. Akamai ka poʻe makua, akamai kākou a pau. Ka makua, ʻaʻole ko kākou makua o ka honua wale nei, ka makua lani kekahi, ma muli o kēlā. Akamai kākou a pau. He. ʻAʻole wau akamai no kuʻu akamai, eh. Ua hahai wale nō wau i ke alahele i hele ʻia e, e oʻu mau mākua. ʻO ia kāna ʻōlelo ma kekahi ʻano, ʻeā? No laila, pēia pū ʻo, ʻo Nepai. ʻAʻole ʻo ia i hana lapuwale i kēia mau ʻōlelo. ʻAʻole ʻo ia i hakuhia. ʻAʻole loa. Na ke Akua i hōʻike iā ia i kēia mau ʻōlelo. No laila, ʻo ia ke kumu āna i kono aku ai iā kākou a pau loa. Inā ʻaʻole ʻoukou manaʻoʻiʻo i kaʻu ʻōlelo, e manaʻoʻiʻo iā Kristo, no ka mea, na Kristo e hōʻike iā ʻoukou, he ʻoiaʻiʻo kaʻu ʻōlelo. A no kona ikaika ke ʻano alakaʻi, alakaʻi ʻana o Nepai, mea mai ʻo ia, E, e kū ana kākou a pau loa i mua o kona wahi hoʻokolokolo, a e ʻike ana wau iā ʻoe, he maka nō he maka. No laila, i kuʻu manaʻo, ʻo ne, ko mau, ʻo ko Nepai mau mamo o nā poʻe Hawaiʻi no ka mea, ʻo kēia ke ʻano o ka ka ʻōlelo pololei ʻana o nā mākua, nā, nā mākua kāne Hawaiʻi, Polenesia paha, i kāna mau keiki, ʻeā? E ʻōlelo, he maka nō he maka, no ka mea, ʻo kēlā ka ka ʻōlelo paʻa, ʻo kēlā ka hoʻohiki. ʻEā, e manaʻoʻiʻo mai i kaʻu ʻōlelo, ʻaʻole kēia he mea aʻu e pāʻani nei, ʻaʻole, ʻaʻole. E manaʻoʻiʻo, ʻo kēia ka ʻiʻo o koʻu mau manaʻo. E, e, e hahai i ke alahele e kaʻi ana iā Kristo. No laila, he alakaʻi maoli nō ʻo Nepai, a he, he mea hoʻohālikelike ʻia ʻo ia ke ʻano o Iesū Kristo i kuʻu manaʻo. A ʻo ia, mahalo e Lono, mahalo. ʻAe, ka hōʻike ʻana i ka ikaika o ka o kā Nepai ʻōlelo, ka ke kūpaʻa ʻana, ʻeā, e hahai aku iā Iesū. A ʻo ia kāna pule kekahi, ʻeā, i loko o kēlā mau paukū, makemake e hoʻōla ʻia kākou inā e hiki ana i loko o ko a ke Akua aupuni kekahi a ma ka lā hope. No laila, mahalo e, mahalo nui e Lono. Um, e hoʻomau aku, um, no laila, e noi ana e, ʻo ke, ʻoiai kēia nā mea hope loa, uh, makemake e, e um, hoʻohapa ʻia ma waena o uh, Kaipolani lāua ʻo Pōmaikaʻi. No laila, noi wau, noi mua wau iā uh, Pōmaikaʻi, heluhelu i ka 13 a inā nō he manaʻo kou no ia paukū, ke ʻoluʻolu. Mahalo. ʻĀnō, e koʻu poʻe hoahānau i aloha ʻia, ʻo ka poʻe a pau o ko ka hale o ʻIseraʻela, a me ko nā wēlau o ka honua, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoukou me he leo lā o kekahi e hea ana mai ka lepo mai, e aloha auaneʻi ʻoukou a hiki wale mai ua lā nui lā. Hmm. Maikaʻi. Um, ma koʻu heluhelu ʻana, ʻano ʻike wau, maika, makemake wau i kēia manaʻo ka kona hea ʻana, a ua ʻano kupu mai kekahi kiʻi o a i ʻole kekahi manaʻo no um, nā kūpuna, ʻeā, heahea nā kūpuna um, i nā kānaka. Uh, no laila, e heahea ana ʻo Nepai i nā kānaka e aloha a hiki wale um, i kēlā lā nui. No laila, um, he mea nui um, kēia manaʻo hope ona e aloha. uh, he mea nui nō kēlā no kākou. ʻO ia wale nō koʻu manaʻo. ʻAe, waiwai nō kou manaʻo e pili ana ke aloha. ʻAe. Hiki ke ʻike i kona aloha, ko Nepai aloha iā kākou, a, a me ka hāpai ʻana i kēlā manaʻo o ke aloha aku, um, aloha ke Akua. Um, no laila, mahalo iā ʻoe e Pōmaikaʻi. A laila, um, ka paukū hope loa e pili ana iā Nepai, kona aʻoaʻo. Uh, e Kaipolani, e ʻoluʻolu, e heluhelu mai, a hōʻike manaʻo ke ʻoluʻolu. No ka mea, ʻo ka mea aʻu e sila ai ma ka honua nei, e lawe ʻia auaneʻi ia e kūʻē iā ʻoukou ma ka noho hoʻokolokolo. No ka mea, pēlā ka Haku i kauoha mai ai iaʻu, a he pono iaʻu ke hoʻolohe. ʻĀmene. ʻO kēia ka panina o kāna mau ʻōlelo a pau. A no laila, kēia mea sila, ʻeā, ʻaʻohe kānalua. ʻO kēia nō ia. Nā mea i ʻōlelo mua ʻia a hiki loa o ke, i kēia paukū, nā mea a pau, inā ʻaʻole ana piliwi ana i kāna ʻōlelo ma muli paha o nā hemahema o ka ma ke ʻano he kāne, e piliwi ʻoiaʻiʻo i ke Akua, kāna keiki, kā lāua mau hana, nā pōmaikaʻi he nui, ke aloha uh, launa ʻole, uh, e like me kāna ma ka paukū, kekahi mau paukū, paukū aku nei, nui kona manaʻolana, e, e ʻike ana kākou i kekahi hapa. Inā ʻaʻole kākou a pau naʻe, I mean, ʻo ia ka manaʻolana and ʻo ia ke kumu o kēia kāna mau sila ʻana i kāna mau ʻōlelo a pau, akā ma ka hopena, uh, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, na ke kanaka nona nō ke koho. ʻAʻole, ʻaʻohe ona koho i nā huaʻōlelo. Na ka Haku i hōʻike iā ia, kauoha aku iā ia i kāna e hana ai, kāna e hoʻolaha aku ai, aʻo ai, a hōʻike aku ma ka hana, ma ka ʻōlelo, a e like me kāna i ʻōlelo, pono e hoʻolohe. A ʻoiai he kāula, a ʻoiai he haumāna ʻoiaʻiʻo, kūpaʻa ana um, i ke aloha o ka Haku. Eia nō ka, ke sila ʻia nei kona mau manaʻo, kona aloha, kona manaʻolana no kākou a pau, aia nō i loko o kēia. A nui koʻu a hauʻoli hau i kēia pono iaʻu ke hoʻolohe. Nani. Nani. A pēlā pū no kākou. Pololei he koho, he koho a kēlā lā kēia lā e hoʻolohe aku a nānā pono a hoʻoholo e hahai a hoʻopili aku i nā um, iā Iesū. I loaʻa mai nā pōmaikaʻi, akā inā nō, nui wale ka pōmaikaʻi. A ʻo ia wale nō, he nani. A ʻo ia, mahalo e Kaipolani. A pololei nō ka ka um, hoʻolohe ʻana i nā kauoha, ka hahai aku, a, a me ka nani o kāna, kā Nepai i um, ʻōlelo hope ai, ʻo ia nō kona pono e hoʻolohe. Nani nō. Um, hōʻike ʻia kona haʻahaʻa ma ka hoʻolohe aku i ke Akua kekahi. A A kekahi nani ʻē aʻe aʻu i ʻike ai, um, hoʻomaka ʻo ʻElua Nepai me ke aʻoaʻo o kona makua ʻo Lehi ma mua o kona hala ʻana. A laila, ma ka hopena o ʻElua Nepai, hōʻike ʻia ke aʻoaʻo o um, Nepai a ʻano like ka noke mau hana pono um, aloha ke Akua. No laila, um, ka hiki ke ʻike ka hōʻihi o Nepai i kona makua kāne aloha kekahi ʻo Lehi. Um, no laila, nani nō kēlā puke ʻo um, ʻElua Nepai a, ka, a kākou e um, heluhelu ana i loko o ka puke holoʻokoʻa o ka puke a Molemona. A no laila, he wahi mahalo kēia iā ʻoukou e nā hoa ma ka pānela nei, ka hōʻike i nā manaʻo waiwai e pili ana kēia ala o Iesū. ʻO ia nō ke, ke ala ʻoiaʻiʻo, ke ala pono, ke ala pololei. No laila, ʻo kēia ka haʻawina e um, waiho ana me kākou a pau me ka manaʻolana hoʻopā ʻia ka, mana, um, ka naʻau o kākou, ke, uh, ka hoʻopiha ʻia me, me ke aloha, um, ke aloha Akua iā kākou a pau kēia lā. No laila, ʻo kēia koʻu haʻawina e waiho ana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau a me nā hoa no nā manaʻo i hāpai ʻia i kēia lā. A e noi ana wau iā Kealaula e pani i kēia hālāwai me ka pule. E ke Akua, mahalo nā pōmaikaʻi. Mahalo no kēia hui ʻana. Mahalo no ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kealaula a me nā hoa i lā maikaʻi. A hui hou! A hui hou kākou. A hui hou. Aloha.